Hello, Mising réngam nolum appíng kumpasudung. Silo réngam Mising Ali Aye Lígang longé so réngam appíng kolopé ngok asin aséngém. Supak ngo ngoluk sé Panimiri gaon, Ali Aye Lígang sopé murong sopé gídung. Nolum appíng léngkanyé, nolum appíng kabilang réngam. Urang apin koi biladakpa nolu, sound glass koi biladakpa. Bottan hisap bulum, anu dém kangkan. Sé réngama supak ngolukké líggodém ipé émdubo. Ngoluk Panigaon dolu réngam sok, aríg ísíng ailangka, singké amém tapum tari domoyoka, tani taor appíng asang abil dumolangka émna. Ru:né pí:ném kumgésugela. Supak líggo dubo. Líggodém ngolukké idubo. Réngama supak líggodém itobo. Odokké supak appíng írpong kírpé gumragém soyé. Édém sin nolum léngkantíl duyé. Nolu appíng video sém skip mapé katíl dubilang. Aipé ainé doying, ngoluk Mising Bihu, Ali Aye Lígang sém appíngé délakpé gílenna, nirmanna, karsin kardamé ngoluk Sedi Molomé kumgésugela líggodém niyomém igela supak ngolu appíngé soma nirmaném idu. Ngolukké Murong ukum talé so mamo bí kangkanpé porapongém kala. Porapong i, aipé kangkan tu color sé si, kangkan dung i. Odokké sé méram so ega ba. Aye, gídubong i. Misingké Ali Aye Lígangé kangkanno yirma somanna, buariyé, mímbíré, kinmapé ngolukké appíngé sé, appíngé sulai. Somanna pili so jaku. Ayo bipoto ké. Ayo bipoto. Nangol gíla, ambil la, taku. Birapoto ayo pé. Odokké sugang sin aru biyei. Tí:poto, tí:poto. Porapong bidubong. O mago, gídubon. Kapé, silo Ali Aye Lígang longé so kam mésudung? Séké appíngé gíkumsudung i. Sé kaibu sin gípídubong. Ngoluk dolu sok méngésunam boyojestho appíngé gíkumam sudubong, sé kaibu sin gípídubong. Kai, i, urdu nurman. Supak odokké appíngé yirman soman iyé ngoluk dolu sok yame mímbíré. Ngolukké sé dolu sok hilpién gípídubong, ané opé. Odokké sé ngoluk mama bulu sin sirokobong mane. Ajong lupato. Sé kaibu sin. Town tokké mayumbong duktak kumdak. Kai silo tu ngoluk Ali Aye Lígang ei, Mising Ali Aye Lígang, appíng réngam no pé no. Atér sonam ngolukké gumrag dokké, sé ngoluk atér sonam gumrag dokké, Panigaon dolu lokké appíng Mising takam Lígang ko. Ngok kolokké Ali Aye Lígang asengko séglíkdung. Odokké appíng réngam lokké. Ali Aye Lígang sém appíngé Sodiya dokké Dhuburi pé appíng lakop sémpé loripé ngolu okaipé lagidak, bab lagidak émna. Ngolu sin aru dolung mépasuna, Ali Aye Lígang mépasula. Sémpé loriso Ali Aye Lígang turiaripé émna mélíkdung. Dolung réngam turiaripé. Édé bono. Ali Aye Lígang hiroi. Hiroi. Happy Ali Aye Lígang. Happy. Happy Ali Aye Lígang. Happy Ali Aye Lígang. Sonam Gumrag, amin borainam agéré. Atér sonam Lígang koné. 20 toka ko murkong ko bomala ko, kusura ko bomala, 10 toka émna lupa. Mising Ali Aye Lígang émna. Ayo, cassette dam. Appíngé yirman soman donam tínam iyé. Méponam longé silo i. Silo ngolukké Misingké méponam longé silo. Réngam asé onyingém kéldu. Gai gainé kerahilo bilahi elang ega díné. আৰু এইফালে ফুলকবি। ফুলকবি, ৰঙালাও tappém. Alu, odokké saduna. Tarun keriang kolo ral dung. Rubber i. Sé government bí tarun keriang ko kéldung. Okokom kain so. Ega dínam na? Adun alu. Adun dam na alu dam? ফুলকবি হ'ব। Oke, ফুলকবি ei. ফুলকবি আৰু তাতে আলু। Ei, moja. Odokké sé purangém léngappu. Réngam supak gumrag atér sonam competition solidung, ajo tapola. Atér sonam, gumrag sonam adai gela. Supak appíng field sopé gíla donam tínam ipé émna gíkumsuldung. Aipé kangkanpé field so tettagla dungabdung. Kalai mépodung aipé. Appíng silo légopé gíkumsula so ngoluk Murong Ukum lotta so field so appíng dungkumsugela supak donam tínam idung. পাৰিব নে? এই ভাই, পাৰিব? আগতীয়া পাপাই গ'লো। তোমাৰ তাতে না চুপাক। Kangkíto réngam, éddíko ír pongkírpé tettaksulang ngoluk silo Ali Aye Lígang so réngam appíng gíkumsula dola tíl dungabdoji. পাৰিব? আজি এনেকুৱাই ভাল লাগিছে বোলো। Luguto. একদম মানে Silo do:lung Mittung lokpé ngolu ghore ghore ngolu Bihu ém lekkem idagai. Émbi supak ommang si porin dekko dungabdung. Meeting final solidung. Higher secondary solildung. সেইটোৰ কাৰণে ngolu ৰাইজক সিমূৰৰ পৰা সিমূৰলৈ ngolu gokkumsula, sé ৰাজহুৱা fieldত, ngolu Murong ঘৰত, ngolu sémpé, just mane Bihu émna ngolu niyom dé minamépé idungkubong. Émmamílo ঘৰে ঘৰে somanna ngolu hopta 2 dinko soman panama. Kintu kogang porinam légangé, porikhang légangé ngolu, silo sikkido ngolu, yirman soman sém ngolu সামৰি sai. Gíkumsula ngolu sémpé. Soman yirman igel supak dodu tídubong. Parun paman paya? Parun. Sa, dopoto dé. Appíng irpé. Ai, mébukandung dé. Dopoto, dopoto. Aipé mébukandung, irpong irpé dotaksul dungabdung, appíng. Kurang apiné. Adiné. Dopoto dé. Aipé kangkana dukittu dé silo. Eneka kangkana duné, koné kísa mane. Ngolu ane oke, mane kolokké kinnélo pé gídak silo, appíngé. Wow, nosin gítakkon. Kato. Aida, aida. Appíngé émpé, mane, Sodiya tokké Buruli bopé éddíko ngoluk Misingé dudi. Mane tolo bolok ami gín kídain gíkumsulungku silo ngolukké. Appíng lagopé Ali A:yé Lígang manidung. Irpong irpé. Aipé irdung dé. Kangkíto. Irpong irpé gítaksulang lagi. Padu dulu. Pamada. Dotobong. Nolu Panigaon mímbíré purana kolokké. Panigaon mímbíré. Ngo kangkiné amna bang. Panigaon mímbíré dé ko kangkan kangkané dungabdung kangkíto. Dotobong, dotobong, padubon, dotobong. Sojo, sojo, mímbír kírísé kato. Padubon. Dotobong. Oi, mama, padun pama. Ortul gíro dé, asa, asa ko. Irpong irpé supak donam tínam dodung. Tettaksulang ngolu field, ৰাজহুৱা field, ngoluk Murong Ukum field so. Appíngé tettaksula irpong irpé donam tínam idung. Kangkané, kangkané. Aipé kangkané dungabdung dé silo. Eneka dungabdung dé. Ngolu Panigaon so ané opé kírísé kangkíto kangkan kangkan sel gítakji. Moja. Aipé mébukanda, irpong irpé tettaksul dungabdung, dotaksula. Padubon. Asa asa doto, aru biyé. Dongabtobon nolu? Dongabtobon? Oh, asa asa doto, asa asa. Aiye. Aipé field so bottala, gutei field so round pé tettaksul dungabdung. Oi, mamo. Dodubon? Sa dopoto, dopoto, bye. Asa asa doto. Aru biyé na. Kangkané, kangkané. Aipé irdung. Silok longé so ngolukké Ali A:yé Lígang émna appíngé. Kolokké kinnélo pé gíkumsula. Minalokké míjílok gíkumsula. Lékopé. Rélakpé gílenna appíng dotaksudung mamu. ভালকে খোৱা। Dopoto aiyopé. Appíng doto aiyopé dé. Sé ngoluk Panigaon yame. Kato, parun paman nolu? Parun. Dopoto dé asa asa to. Kato kangkan kangkan pé sel gítung. Ngoluk Panigaon yame kírísé si. Ayo, dorungké. Gari nei. Kurang ai. Moja. Réngama supak ngolusin dorubong. Bye bye dé. Gíkubong supak. Somai yirman ajjoko léngkanto, odokké donam tínam sin léngkanto. Silok ngoluk Panigaon sok Ali A:yé Lígang udjapon nam sém ajjoko léngkanto. Silok video sém sin séddolong mayébong. Sayé parang ama.